Nagaland Baptist Church Council la 23rd Triennial aro 87th Annual Gathering Sumi Baptist Akhuko Niuland te pra February 1st pra shuru hua do aji February 4th te last din te punchise. Annual Gathering la worship service te NBCC pra Nagaland la nine missionaries ke commission kurise Thailand, Nepal aro Andaman te gospel message to lui jabole. Service te kotha kuria homoi NBCC la General Secretary Zelhou Keyho pra nijor laga jaga te worship nakuri kena dusra jaga te bi gospel spread kuribole la important janaise. Abi itu la details sabo. January 1 pra shuru hoikena January 4th tak hoise ba. God restored us through Christ and gave another command, another chance to the church, to the believers to go, to go. And in that command lies the word that Adam could not keep. Obedience is the word. Should we obey or should we not? To obey is to go, and to disobey is to bring the second condemnation, not only to ourselves, not only to myself, but to humanity again. They thought, these 11 thought salvation was just meant for them, and they were not extending to others. So Jesus said to them, "Get up, uthibi, get up, leave your plate." first missionaries that came to our region. They came in obedience, and that obedience led them to take the risk, to leave their comfort zone. They sacrificed all they had because the Bible requires them